talandi um þetta sem við vorum að tala í byrjun þegar þú segir ég veit ekki alveg hvort ég að fara aftur til Mexíkó eða vera á Íslandi talandi að vera þú ert klárlega kominn í neyð þegar þú ert tilbúinn að sleppa svona mörgum skilyrðingum að Já. Þú ferð bara með ekkert út í óvissuna það Já. Gerir ekki að ganni þínu sko. Nei. Og þetta svolítið svona sló mig að átta með að því að maður hefur heyrt sko einhver svona tölur í fréttum þú veist milljónir þú veist 200 milljónir á vergangi eða hvað nú skiluru að þú veist og við erum sko að því að mann líka kennt að við erum svo ógislega fín flott og klár og við erum svo þú veist við ætlum að fara að setja menn til Mars og tunglsins og ég veit ekki hvað og hvað og þú veist, herri, eigum við ekki bara að byrja því að koma að drykja vatni til allra Einmitt Er það ekki bara ágætt spyrjum? Einmitt Þú veist, byrjum þar þú veist, og það er eins og allar forgangsraðanir og allt hjá okkur séu þú veist bara á einhverjum Já, því þarna kemur í þetta þú veist, þannig alltaf auðvelt sko, því maður allt aftur talandi sjálfsábyrgð byrja á sjálfum sér, sko, þú maður hugsa bara leður út að segja þetta, þú segir þú veist, hef ég gert eitthvað nýlega til þess að aðstoða fólk í neyð, skilur því það það sem ég get gert og þá þetta vonna sem úr það tala að ég trúi mig til, þú veist, ef við ætlum að hoppa inn í þessa næstu vít þar sem svona einhvern veginn maður hugsa bara frekvensi verði bara alvöru kærleikur þá við munum aldrei drífa lengra en það hvernig við komum fram við okkar minnst leggst settu bræður og systur við munum ekki, þú veist, þess vegna það ætti að vera svo urgent að bara, hérna, þú veist ef við alvörinni sjáum ekki hvað þetta þú veist, bara þetta það sem við þurfum að díla við og við munum öll græða á því, sko Já, við þurfum alltaf að skila hagna því, svolvi þú mátt ekki gleyma því, það eru hérna fjárfestar sem að, hérna þurfa að fá peninga þegar þeir eru hrættur að hafa ekki nóg ofan í sig Ég sko, ég bara, það var augnablikað mitt, ég var í Cape Town í Suður-Afríku með kæristunum minni fyrir og það var svona augnablik þar sem við höfðum með mitt við fórum og tókum svepp og MDMA saman daginn áður sko, og hérna og það var alveg partí Já, þá ferði þóldi langt inn í einmitt þetta að finna bara kærleikan og vonnesi og svo daginn eftir eru að labba og Nei, fyrir ekki, þetta öfugt. Við erum að labba og við, daginn áður en við gerum þetta. Þá erum við að labba og mætum, það mikið heimilslösa fólk kemur í Cape Town og við mætum manni. Það var eitthvað við hann, veist, hann er þetta berfættur, þú veist, augljóslega bara, þú veist, rosa frörlegur og ég labba til hans og gefa honum pening. Og það var bara blessunin sem ég fann í árun hans yfir bara, þetta var sko þakklætið hans var svo mikið. Að það bara varð svona, þú veist, hann var að heila mig, sko. Já. Bara með, bara allri verunar, svo ég sagði bara, hver sem að ég að gefa þessi manni hérna einhvern smá pening og hann þetta bara, hann að lifa bara, þú veist, hann þetta berfættur, illa til hafður, lifir á götinni og hann bara eitt stórt bros og þakklætt. Þetta sýnir mér bara hvað mannsandinn getur verið sterkur og svo förum við í þetta ferðalega daginn eftir, tókum sveppun og MDMA, þá vorum við bæði bara, hvað vera var þetta? Já. Þetta var bara eitthvað svona æðri vera. Að því við horfum á heimilslust fólk, þetta eitthvað svona æðri svona aðeins fyrir neðan okkur, skilur? Já, já. Eitthvað neginn, að því þau eigi ekki eitthvað. Já. Því sem bara, þú veist, ég var örgulega löngu döður ef að ég væri hann, sko. Þú veist, hann einhvern veginn nær að halda lífsneistanum í þessum ömulegu aðstæðum. Hann nær að sýna mér að það vantar þakklæti í mitt líf, sko. Já, pældi því. Skilur, og þetta, þú veist, það eru svona moment sem er bara eitthvað, shit, þú veist, þannig er alveg kennara, sko. Já. Já, ég hef einmitt lent í nákvæmlega sama að, já, ég, þetta þótt það var ekki merkilegt að gefa einhverjum smá peninga, sko, en að finna fyrir því þegar að hann blessar þig, sko. Einmitt. Að, hérna, og þú veist, já, ég, þú veist, ég er mikið að velta þessu fyrir mér einmitt sko að því að þú veist það alltaf verið að segja okkur að þú veist eins og þetta að, þú veist, mér finnst bara einhvern veginn verið svo að byrja á röngum þú veist, bara eins og þetta með drykkjavatni þú veist, veistu hvað eru margir sem hafa ekki aðgang að hreinu drykkjavatni einmitt
það er sko forréttindi sem við lifum hérna við að geta farið bara í kranann og, og fengið eitthvað, þetta ekkert svona allstaðar sko, þetta reyndar ekki svona á fæstum stöðum og talandi mikla kvell og tímalínunar sem í gangi, þú veist, það í gangi tímalína inn í Kongo, það sem fólk sem einmitt ekki með reynd drekkjavatn og að vinna fyrir dollar á dag til að grafa í námanum til að ná í efnin sem við notum í farsímun okkar sko Skilu, það tímalína sem í gangi núna veginn, þetta vonnes á jörðinni við getum ekki verið ignorant af þeirri tímalínu ef að, veist, við munum ekki drífa lengra upp nema við lögum þetta Já, ég held að þetta einmitt sko við hérna, maður þarf náttúrulega í rauninni að afneita því þessu rugli sem í gangi það ekki hægt að vera að þú veist, og það þess vegna sem að við erum held ég föst í þú veist, símanum og kvikmyndum og öllu þessu dóti það að við erum ekki tilbúin að horfast í augu við raunveruleikan Einmitt ég held að þetta sé mjög einfalt að ef við myndum bara heyrðu hérna þú veist, þetta ekki það ekki, þú veist, ef allir myndum segja já, það bara ekki gott að það hafi ekki allir aðgang að hreinu drykkjavatni við skulum bara gera og meiri sér sko, ég las sko ég held að það hefur verið Perú sem sagt kostnaðurinn sem þeir eru að eyða þú veist að kaupa vatn af þú veist Pepsi og Coke og félugum hann meiri heldur en ef að þeir myndu fara í það að, þú veist, og á einhverjum sko, ég held meira sér sko á ári að það í raunverulega hægt að skaffa þessu fólki hreint vatn fyrir sama pening og verið að eyða í núverandi kerfi Menur þá bara búa til infrastruktúr til að sækja hreint vatn? Akkurat Skilur Einmitt. En þá kemur maður aftur að þessu talandum sko þú veist að því eitt það svona þegar maður að tala heiminn þetta verður svo stórt og maður svo vanmáttur þú veist, talar allt þetta heimilislausa fólk og maður svona, þú veist hvað ég ekki gert? Bara að laga allt en þá kemur, þú veist hvað get ég get bara í þessu samtali okkar núna þá byrja ég strax að hugsa akkur er ég ekki búin að finna einhvern sem að hérna, sem ég hef gert, skilu, og nú bara langa með að gera það aftur að því við erum með þetta samtal bara fara að kaupa nokkur bónuskort finna einhvern sem raunverulega þarf á því að halda og gefa þeim það skilu, þá er það allavega að fattar að segja bara einhver sem á Íslandi, landi sem er hérna, allsnægta, það fólk hérna sem á ekki mat, skilu Já, það en þá kemur einmitt að því líka ég held sko við erum náttúrulega bara ekki heilbrigð skilurum við ef við værum heilbrigð sjálfi þá myndum við ekki hafa þetta svona Nei. Það lítur bara þú veist þegar ég pæli Nei. Í því að ef við værum heilbrigð og ef við værum í kærleika þá væri þetta ekki svona Nei. Og þetta náttúrulega bara þú veist það sem fólk þarf að spyrja sig eins og þú veist að segja ég upplifi það alveg stundum að ég sé mjög vanmátt þú veist að því að þú veist hvað ég að gera þú veist ok ég sá hana fullt af fólki skilurðu þú veist ég hefði getað farið og gefið í alla peningana mína og það hefði ekki breytt neinu einmitt skilurðu einmitt þú veist lausnin að geta endilega fólkin í því að sko Nei, en laustin þú veist, það eins og ég sé það, þá laustin meira mitt að því að ég var að nefna þetta með útingangsmanninn sem ég gaf pening og við tölum það bóðir hvernig maður fær síðan blessunina frá honum Já. Þó fattar maður hvað ég að gefa sjálfu mér mikið Já. Með því að hjálpa lífin að leiðrétta sig skilur, maður hugsa einhvern veginn við horfum á þannig bara, þú veist þegar þú ert að gera eitthvað fyrir okkar minnstu bræður og systur, þá ert að hjálpa lífin að leiðrétta sig og þá færð þú það verðlunað í formi Já. Þakklætis, kærleika, empatíu og ef við erum öll að gera það, þá erum við náttúrulega bara að hækka kærleikan Já. í þessu kollektífa, skilur við. Að því maður á endanum ég hef voða vanmáttugur að gera eitthvað nema bara það sem ég geti gert. Klálega. Og það er líka, þú veist, maður hefur oft sko, ég hef oft sko pælt í því,
skiptir það einhverju máli sem ég að gera? Auðvitað skiptir það máli. Af því að þú ert náttúrulega í, sko, það, þú ert að setja eitthvað ákveðið frequency inn í batteríð, skilur við. Að þó að sé kannski ekkit endilega besta lausnin að ég fari og gefi alla peningana mína ég, þeir gæti horfið að meira gagni í einhverju öðru ferli, skilur við. Ég hef líka með talað en, En sko, ég held að sé, þú veist, það væri rosalega gott að við færum aðeins að pæla í þessu og sjá bara, þú veist, eitthvað sem við getum gert hérna til þess að bara laga okkar heilbrigði, af því að þetta ekki, ég held að þetta sé ekki heilbrigt. Ertu að fatta? Bara algjörlega og ég að segja þess vegna svo mikilvægt þetta sem þú segir með að allt skiptir máli. Að bara það að við höfum báðir upplifað þetta sem ég að nefna, með þetta sem þú byrjar í samtalinu núna að tala fólki sem þú sér það á vergangi þá fyrir ég að tala útigangsmanninn, þú fyrir að tala hann líka og ég finn það bara í orkunni þetta þegar við erum að tala saman það, mikil, þú veist, það bara empatía í þessu Já. Svo kannski eitthvað að lusta sem á miklu meiri peningum við hann kannski að heyrta samtal hann getur kannski gert eitthvað aðeins meira hann tengist kannski einhverjum sem gerist eitthvað skilur þú veist aldrei hvað ripple effectið af því að þú byrjar að bara, ok ég ætla að reyna að víbrinn í þetta Já. Ég ætla að reyna að víbrinn í þetta bara þetta oneness og þennan kærleika og með þetta er ekki skilur og hægt og rólega veist þú aldrei hvern þú hafðir síðan áhrif og hann hafði síðan kannski áhrif á einhverju miklu stærri skala það er nú hérna það er nú það sem að hérna eins og ég sagði við þegar vorum að tala hérna, hérna verkefni að hérna þegar ég kynntist þessu psychedelic sem að Já. Við vorum að ræðum að verkefni mitt var að hérna kynna það fyrir fólkinu mínu Já, því við erum ekkert byrjar að tala það mitt að þú ert náttúrulega þú ert eiginlega svona the OG á Íslandi í psychedelic svolítið. Þú veist, ég meina þú þegar þú ert komin inn að maður og askall í Íslands þá engin og svo einmitt ert sko ég veit fyrir víst að sko þú fékkst fólk til þín sem núna bara búið að fara í nám í þessu og að hérna, þannig að þú ert búin að hafa áhrif á fólk sem síðan að hafa áhrif á aðra alveg bara mjög mikið sko. Já, ég, og það er eins og við vorum að segja, ég held að maður sko geti rauninni aldrei sé og þetta sama eins og við vorum að tala þetta með orsakasamhengið það svo skrítið sko að því þú getur kannski ekki rauninni sér áhrifin Einmitt og þá svo að því að þau eru svo falin þá kannski allt í einu ferður að ég ekki að hafa áhrif sko þetta skilur mig og þá hættur að gera eitthvað þó það sé ekki nema bara eins og þú segir, bara bjóða góðan daginn skilur þú veist það getur skipt svo miklu máli þú veist ég hitti mann bara á fimmtudaginn hitti mann á fimmtudaginn og hann honum leið ekki vel af því að einhver hafði verið að drulla yfir hann á internetinu Og hann var að efast að það sem að hann væri að gera væri ekki gott. Eða þú veist, en ekki þú skilur, þú veist, bara maður sem að kenna fólki að gera tónlist, skilur. Mm-hmm. Nema hvaða að þegar ég kem og ég bara, bara takk fyrir allt sem bara gera fyrir mig og bara þú veist ekki hvað þetta búið að vera mér mikils virði að þú veist, og það bara svo frábært að fylgjast með þér þú ert svo í elementinu þínu. Og eitthvað, og hann bara allt í henni bara, þú veist, ég sá hann bara lifna við, hann sagði, veistu það, og þá sagði hann mér þetta, sko. Og það einmitt, sko, já, maður einhvern veginn veit ekki hvað, þú veist, hvaða áhrif maður að hafa. En ég bara lefum eins og núna, það sem að koma til mér núna þegar við tala saman, þú kynntir mig fyrir hugvíkandi efnum. Já. Ég prófaði fyrsta skipti hugvíkandi efni hjá þér. Já. Og ef ég leifi mig nú bara, þú veist, við erum ekki að smæta sjálf á mig. Já. Þá held ég að séu bara ekkert margir sem eru búin að opna jafn mikið á umræðum hugveikandi efni á Íslandi eins og ég. Ok. Því ég búin að fá til mín innan fólk í podcasti sem bara tala opið þetta aftur og aftur og aftur. Já. Ég búin að tala opið þetta, ég búin að gefa bók þetta. Já. Þú veist, þá má segja það skilur að það að þú hafir kynnt mig fyrir þessu, svo ég kannski búin að hafa einhver ár, svona virkar þetta. Já. Skilur að því þú segir ég átt að kynna þetta fyrir fólkinu mínu og þú veist að þá kemurum með þetta allir Íslands og svo byrjur að gera þetta með fólki
svo fólk sem á útvarpi eins og ég. Já. Út af því að þú kynnti mig fyrir þess að þú komst með þetta til Íslands, skilur. Já, já. En þú ert kannski ekki meðvitaður að þú sért að hafa óbein áhrif í gegnum mig, skilur. Nei. Svona virkar þetta. Já, já, er magna hvernig þetta virkar og kannski sko, maður þarf ekki alltaf að vera sko sá sem ítir á takkan, sko. Skilur, þú getur tekið þátt í að því við erum oft í einhverju svona ego trip leik sko að þú þurfur að vera í einhverju ákveðnu hlutverki eða eitthvað sko Erum við ekki bara að reyna manifestaði hér að við séum núna í þessu samtali sé einhver sem að muni hlusta á þetta sem á einhverjum stærri skala en kannski þú veist nú erum við ekkert eitthvað mjög fjársterkir aðilar Nei. Að það sé einhver sem hlusta á þetta sem að muni á einhverjum stærri skala þú veist, hjálpa fólki að fá drykkjavatn. Hreint, það var skilur við, og maður, það var óskandi, sko. Ef maður ákveður bara við veitum ekki, maður veit ekkert þú segir skilur bara með því að þú hafi boðið þessum manni, þú veist, sagt þetta við hennar mann og segir að lifnar yfir honum svo hefur hann kannski jákað áhrif á einhvern annan og það endar með einhver endar á að fá hreint drykkjavatn, skilur við þetta bara með butterfly effect það eins og þú segir sko að hérna Já, það væri óskandi. Ég af því að þú varst að spyrja, þú veist, hvað ætlar að vera og þú veist, ég svona svolítið svona oft verið að pæla í því að kannski fara að finna mér samastað það sem ég get verið allar ársins hring. Ég hérna, það mjög langt síðan ég var á samastaðnum í heilt ár. Þú ert meiri flakkar en ég, sko, það var mikið sagt. Já, og hérna og það sem að núna það sem skiptir mig mestu máli að hérna vandræðin sem að ég hef verið að komast í á stöðunum sem ég hef verið á þau að það ekki hreint drykkjarvatn og gæðin á vatninu sem í boði bara alls ekki góð og þar af leiðandi sko getur verið þú veist sníkudýr þú veist, fólk að verða veikt og annað skilur og við vorum svona að pæla í þessu þú veist það náttúrulega við erum með Google sko þegar hérna alltaf þegar við vitum ekki eitthvað þá spurðum við Google og þá vorum við að spá í sko hvar væri besta vatnið og það hérna norðurhvel jarðar sem að hefur veriðist hafa vinningin þar en þetta ekkert margir staðir þar sem að þú hefur þú veist, ég get bara fengið hérna besta vatn í heimi úr krananum sko. Einmitt. Þannig að þú veist, ég hef alveg leitt hugan að vera með vetursetu aftur þetta svona eins og fyrstu útrásavíkingandi frá Noregi þegar þið komið hingað voru með vetur þegar þið voru byrjuð að vera með vetursetu á Íslandi Ertu þó sem að vera með vetursetu á Íslandi eða vera með vetursetu eitthvað annars þar? Ég svona velti fyrir mér að vera kannski með vetursetu á Íslandi en annars sko ágætt að losna við skandið ég hérna Mér skandið reyndar alveg stundum svolítið hugulegt sko Já, ég má ekki finna rómantík í öllu. Jú, sko, en það bara eitthvað, ég veit þú þekkir að sko, þú búin að vera á stöðum eins og Peru og Mexíku og svona, þú veist, það er eitthvað sem að sálin mín leitar í annars staðar en á Íslandi, sko. Þú veist, einhvern veginn, og talandi með þetta bara, það er eitthvað við að vera á stöðum það sem að, þú veist, það ekki svona brjála efnisíkju kaplöp, sko. Já, Einhvern veginn og bara það sem þú ert meira þú veist, fólk meira að lifa eins og við höfum verið að lifa í gegnum aldirnar og árþúsundin sko. Já, það þú veist, ég náttúrulega búin að vera síðustu ársöldi þannig upp í fjöllum Sacred Valley í Peru og þetta svona bænda samfélag með túrista ívæði slatta túrisma en semst þeir sem eru ekki á þessari túrista leið semst í bæinu fyrir þetta er náttúrulega bæir út allt og upp alveg þetta í bæri sem við bjuggum í
í 3000 metra hæð og bæirnir fyrir ofan eru allt upp í 4600 held ég. Mm-hmm. Og við erum að tala fólk sem að, þú veist, á ekki, ekki mikið að díla með peninga því að, þú veist, það bara verið að rækta kartöflur og helmingurinn að því sem þú borða eru kartöflur og ég veit nú að Íslendingurinn nú ánægður að hann þurfti að borða helmingurinn að því sem hann myndi setja honum sem væri kartöflur en það eins og þú segir sko lífsgæða kapplaup og það alltaf sko ég get ekki sagt að fólk sé eitthvað óhæmikið samar að þar heldur en hér og, Nei, það og jafnvel frekar er meiri gleði og meiri samkennd og það eins og það einhvern veginn, þú veist, fjölskyldurnar eru Já. Einhvern veginn í annari tengingu við eða þú veist, þetta ekki svona, það jafnvel búa margir skiluru Þú ert með træb, sko, einhvern veginn Já. Svona meira, en ekki meira mitt hægt, jafnvel að bara ganga svo land að segja það bara, þú veist Það bara hærra hamingjastík og meiri gleði. Við nú bara, það nú alltaf að koma einhverja könnunir að sé svo geggja að vera, þú veist, hérna víst, þú veist, og hér séu allir hamingjusamir. Það bara sjálfsmerkingalistar, sko. Já. Þú veist, það bara eina leiðin til að mæla hamingjun bara, þú veist, það er ekkit sexy að vera viðurkenna að þú sér bara glataður, skilur við. Nei. Já. En þá er þetta, af hverju það sem ég upplifu út frá þessu sem við erum nú að tala af hverju meiri gleðar svona? Er það ekki, komum við ekki aftur að sama við erum nú að tala það meiri slaki af hverju meiri slaki það það minni streita Já, jó, það er ekki þetta kaplu býr til svo mikla streitu og spennu og fight or flight og allir það tótt sko. Klálega, það hérna Já, en sko, svo er maður búin að, þú veist, ég nú alveg búin að fara á nokkra staði og það, maður hefur svona verið að leita þessum fullkomna stað, sko. Já, það er þetta að finna hann. Hann hef ég ekki fundið enn. Nei. En það er hins vegar það sem mjög skemmtilegt að, sko, þú getur farið á staði sem að, sko, eru algjörlega á kvolfi við, til dæmis það sem hér, að og maður svona upplifir þá hlutina aðeins öðruvísi og það eru aðri hlutir sem í forgangi þar heldur en hér og eins og við segir það er náttúrulega svolítið annað skilur það er náttúrulega bara kalt hérna og þú þarft bara að vera fokking hlaupum til þess að vera skilur og ég held að það sé svolítið svona ríkt veist, eins og þetta vinnu eðli og eitthvað hérna þrælslundin, en það náttúrulega þú þarft bara að vera á hreyfingu til að halda á þér hita hérna. Já, og líka bara talandi líkams, þú veist, talandi streitu viðbræði líkamanum þú veist, hvað ertu að segja við sækið þegar þú labbar út og þú þarst eiginlega strax að fara í fight or flight, sko, þú veist, einhvern veginn svona versus eða þú ert einhvern veginn sem er bara rosa hlýtt úti, þó getur, þú veist, labbar út á modna á bólnum og það er einhvern veginn bara svona Já, jafnvel ekki í bólnum Jafnvel ekki í bólnum, pænir, bara slakur að það svona, þetta, þú veist, þetta einhvern veginn þú ert að við erum þú veist, þeim mitt, og talandi fannst við svo frábært við í Ísland erum við treyna vatnið reynt loft og meira sástundum þetta kalda, svala reyna loft og bara náttúran okkar og þetta mikið yndislegu fólki og allt það, en kynslóðirnar, sko, eru þáttið mótaðar af þessum barningi við harkalegar aðstæður. Já. Og það klálega. Er það, þú veist, að einhverju leitum að tala bara svona generational trauma, sko. Já. En hvað séu, hvenær heldur við náum að koma vatninu á alla? Hvað ætli, þú veist, en þú veist, maður eins og spyrning. Maður eins og spyrsir skilur af því að það er, þú veist, það er verið að, sko, já, með svo skrítin sko af hverju við sættum okkur síðan við þú veist, ég held að það sé líka það að fólk haldi að það hafi ekki áhrif sko, en við erum einhvern veginn búin að sættu okkur við ruglið sem í gangi það lítur að við vundum ekki leifa þessu Nei. Að viðgangast nema að við værum sátt við Það með góða punktur, sko, ef það myndi allir vakna á morgun og þetta væri einhvern veginn bara í staðinn fyrir að maður væri í sínum petty little problems, sko,
að þá væri eitthvað bara svona þetta er stóra atriði sem mér langar eitthvað að pæla í bara er þetta að gera eitthvað í þessu. Já. Þú veist, þetta er náttúrulega einmitt, það er galið með allar þessar tækni framfærir og alltaf, það er galið að við séum einhvern veginn ekki ennþá komin á þann stað að, þú veist, það er þá, á ekki að vera nóg fyrir allar, sko. Þá skulum við fara bara hérna aftur í að því þú notaður orðið samsari. Að sko, fyrst að þetta er svona, þá hljóta einhverjur að vilja hafa þetta svona. Skilurðu mig. Já, já. Og eins og ég var að segja að hérna, við erum búin að sætta okkur við þetta, en það hljóta einhverjur að vilja hafa þetta svona. Og ef að það er svoleiðis, þá er það bara mjög skeri í hugsun. Já, það sé hreinlega fólk sem að sé bara finnst þetta bara fínt og frábært. En þarna eru komin í einmitt tvær svona, þú veist, þetta er talandi um að maður fer inn í gæsalafa, samsær að því að alltaf mjög margt að þessu samsæri er bara orðið svona frekar nálægt raunveruleikanum og bara margt að þið hefur reynst réttara en eitthvað sem er ekki samsæri. Já. En þá eru þessar tvær heimsmyndir sko, þeir sem, þú veist, það er annars vegar er bara fólk sem með evil agenda. Já. Eða er þetta allt bara ótti. Það að segja, ef ég hugsa, þú veist, ok, væri, þú veist, ég ætlast til að ríkigæin, að hverju gerir hann ekki eitthvað, skilur við, hann getur haft áhrif á þetta, eða bara stofnanirnar og fólki sem stýri stofnununum, forsetarnir í stærstu löndunum, en ef þau eru drifin á sama ótta og ég, sko, ég kannski ekki alveg til í að gera mitt, skilur við, já, já. Og svo eru þau bara á einhverju miklu, miklu stærri skala með sama ótta, það er eitthvað neginn, það er bara skars þú veist, því líður eins og svo sem að á svona mikið af fjármunum hann ætti náttúrulega að sjá veröldina þannig að bara, þú veist, ég ætti að gefa bara 90% að þess að því 10% að því maður er sko meira en nóg fyrir næstu 10 kynslúðir en hann er bara með sama ótta og ég og þú við að þetta verði ekki nóg fyrir hann já. Skilur þú, þessum er þetta svona þetta er svo svona mind virus óttans þar sem að þú veist fólki sem hefur mestu áhrifin er bara líka með hennan vírus já. Eða hitt að það sé fólk sem vill hafa þetta svona ég er ekki alveg náð að já, make up með mændum hvort það er ég sko. Svo sem alveg, þú veist, og fólki getur svo sem það, en þú veist, það væri til þeim sko veist, ég tala að því að þú veist, ég hitti mikið af fólki já, því að ég ferð og fólki annars það frá og allir mjög áhuga sögumir þetta frábara land sem ég kem frá og hérna, ég hef oft sagt svona að það væri rosa sko gaman að því að sko þegar við erum ekkert rosalega mörg og það er sko ég veit ekki sko að þú hefur farið sko við ætlum að fara að fá okkur að borða, við erum tveir þá er svona frekar auðvelt að ákveða hvert við ætlum að fara að borða en ef við erum 15 þá er mjög líklegt að við getum ekki komið okkur saman það hvert við ætlum að fara að borða. Þannig að þú veist, auðvitað er mjög erfitt að við ætlum að koma okkur saman það hvernig við ætlum að hafa hlutina. Einmitt. Að því að, þú veist, eins og það er, sumir eru, þú veist, við erum bara öðruvísi vottnálskilur, alls konar. En sko, það væri auðvelt að gera ýmislegt hér á Íslandi til þess að, og eins og segja að vera sko leiðandi fyrir veröldina, fyrir önnur lönd að sjá að þeir eru að gera þetta svona. Og auðvitað, þú veist að því að við horfum líka til annarra landa, ég held að við ættum sko hætta að horfa til, þú veist, landa eins og Bandaríkjanna þú veist að því að þetta er ekkit það er ekki eins og þessi þetta sé einhver fyrirmyndalönd. Nei, og maður hugsar einmitt talandi bara ef að, þú veist, og þetta gerir maður ekki lítið úr því að það þarf að vera að díla við endalausta praktískum atriðum eða þú ert stjórnmálamaður eða þú veist, það eru ráðherrann, það er ráðherrann, talandi að vera í streitu. Já. Og bara á hvaða punkti myndu þessi 63 alþingismenn og ráðherrarnir geta sest niður samtali sem við erum með núna sem svona, höfum við einhvern tíma að prófa að setjast niður og fara bara í manifest gír og þess bara hvert, þú veist, í staðan fyrir að við erum í ótta ég þarf að halda djópinu mínu næstu 4 ára vera kosin einnsta kjörtin bara svona, heyrðu, ef maður setjast hérna niður og búa þetta bara vision fyrir Ísland já, ég held ef maður setjast niður og hugsa mitt, þú veist talandi um endalausa möguleika, við þurfum ekkit að vera að gera þetta eins og hinir
og við erum í mjög góðri stöðu hérna, við erum ekki mörg til þess að verða fyrirmynd. Já, klálega. Ég, til dæmis bara, ég hef aldrei skilið það af hverju við erum að taka þátt í þessu stríðsrugli. Bara ert að grínast. Ég bara fatta það ekki og við erum eitthvað svo að koma einhverja svona greinar. Þú veist, það alltaf verið að setja eitthvað svona út í hérna, þú veist eitthvað, þú veist, við erum bara að vera hlutlaus. Það bara, við erum ekki að taka það, bara, hei, við erum bara á móti þessu frá A til Ö. Ég, þannig eitthvað sem ég, þú veist, talandi bara að, þú veist, það ekkit allir sammála mér, en bara þegar ég fór að sjá lögreglumenn með byssur úr Íslandi, þú veist, ég var búin að tala öll þessi ferðalög. Það var eitt af því sem ég var svo stoltur að ég segja fólk, bara á Íslandi lögreglan ekki með byssur. Já. Jú, og þá kemur ég að hann byttu glæpamennir og, þú veist, byssur munur bara kalla á fleiri byssur, sko. Já, og það, sko, ég held að Ótti kallar á meiri ótta. Ég held að engin finni fyrir öryggistilfinningu með að sjá vopnaðan mann. Nei, bara mjög mikill óöryggistilfinningu. Já, það bara... Og bara, mér bara allt rámt við... Þú veist, þegar maður einhvern veginn erlendis og maður í einhverjum löndum þar sem þú bara einhverja þungvopnaða menn og þú bara einhverju kaffi og þú bara, þú veist, hvernig gerðist þetta? Þú veist, þá maður aftur talandi ef við förum bara í mikla kvell og allar þessa tímalínur og allt þetta skil, það maður bara, hvernig gata gerst og hvenær gerðist það? Að óttin var svo mikill að við fórum að drepa hvort annað. Já, sko, ég held við séum búin að vera að gera það síðan bara... From the dawn of mankind. Já, ég meina... já, ég náttúrulega sko... já. Það virðist vera eins og sé verið að reyna að fá okkur til að haga okkur á einhvern ákveðin hátt. Ég, að því að sko... Ég meina, auðvitað getur alveg, þú veist, þú kemur þér í einhverju ákveðnar aðstæður og eitthvað og þá getur þú farið að gera alls konar vitleysu, sko. En já, þetta virðist vera búið, ég meina, þú sérðu bara Biblían, sem ég ætla nú ekki að segja, sé hinn eina rétt að saga, en þú veist, hún segir, ef er verið að reyna að koma einhverjum skilabóðum, að þá byrjar þetta bara strax á fyrstu sonum, fyrstu mannana, að hann draf bróðu sinn skilur. Einmitt. Og það, þú veist, eins og við segir að það er náttúrulega bara ótti. Við kannski þurfum að geta ég, Jón Gnarr þyrfti kannski bara að vera fósitir, hann ekki kjærleiksbjörnir nokkar. Ég, hann alltaf hann að Fríðarsinni, sem Já. Er mjög, mjög mikilvægt. Ísland á bara að vera leiðandi í heiminum í því að standa fyrir friði. Já. Ég varð fyrir atvikið mitt þinna, til Suður-Afríku, það var svo grítið, ég talaði um að vera ferðast og vera orðin svolítið svona óttalaus, ég búin að vera í Kólumbíu og Dóminíska líðun alls konar og vera bara á stöðum þar sem engin túristar og eftir og ekki ég bara, já, það var eitthvað svona blessun yfir mér að hafa ekki lendinin, vegna þess að ég lendi alltaf í nýði í Suður-Afríku og þar ég með þetta mindset, Suður-Afríka ekki gott land, þú veist að því, jú, frábært land, en það ekki gott land þegar kemur að bara öryggi. Já. Svo þetta í alvörunni bara sketchy. Talandi ótta og allt þetta skilur. En ég var farin að vera einhvern veginn svolítið bara svona, ég ekki að víbra inn í þetta, þannig að ég bara einhverjum fátækar hverfum í Medellín og það ekkert að koma fyrir mig. Já. Ég einhvern veginn talandi bólusendingar, ég einhvern veginn bólusendur fyrir svo verðið fyrir atvikjaðna, það sem að ég bara, þú veist, rosa blissfúl og í göngu út í náttúrunni og allt í henni bara maður með sveðju fyrir fram að mig og hann bað ekki veski mitt eða símanniðinni, þannig ætlaði bara að drepa mig. Ég veit ekki ennþá langaði hann bara að drepa mig eða langaði hann að taka eitthvað af mér. En þessu svo skrítið fyrir mig að talandi að vera komin einhvern veginn svona á einhverju leiti sá ég hann sem mig. Já. Og ég sá hann sem myrkri mitt. Já. Og svo þegar ég að fara að sofa kvöldið, þannig að það er vel trámaður eftir því, ég þurfti að hlaupa bara af alefli til að spretta manninn að mér og það var alveg tímabilatna það sem að við vorum bara að hlaupa á sama hrað og hann bara með sveðjuna hérna uppi, bara klárið að drepa mig, sko. Og þá fyrir ég svo, þegar ég kvöldið og aðeins búin að ná mig niður, það svona, er hann núna bara heimi á sér? Og horfa á Netflix og búin að glema þeim alltaf að drepa mann í dag. Það fyrir bara svona velta fyrir mér, þú veist, í hvaða wow. veruleika ertu þegar þér líður einhvern veginn eins og það sé ekki tiltökumál að drepa aðra manneskjur, sko. Já, það rosalegt. Þú veist, og þá fann bara, þetta er svona fyrsta, það sem ég raunverulega horfi í augun á einhverjum, þú ert bara þarna.
Já. Já, þú sé, þú ert bara þú, þarna, þú, þú ert bara þú ert til að drepa mig. Án þess að einu sinni byrja fyrst að spyrja, heyrðu, gaur, ertu til að láta mig hafa veskið? Ég hefði látið hann hafa það, sko. Já. Já. Já, þú sé nú bara eins og það sem í gangi þarna á Gaza og... Já, ég að segja, það með talandum bara eitthvað svona ultimate, þú veist það bara svona, og þá fer maður á einhverju leveli, það getur ekki verið afleðinga laust að drepa aðra manneskju, af því þú ert á einhvern nátt að meiða sjálfa þig, skilja. Já, ég alveg sammála því. Það er hérna, hvort sem að sko orsakasamhengið spilist út á hérna, klukkutíma mannsævi eða mannsöldu eða þú veist klárlega það hlýtur alltaf að hafa afleiðingar það bara þannig og þú tala maður bara tala þú nefndir biblíuna og tala Jesús sko ég meina þú talandi einhverra lögreglu menn með byssur sem ég var að verja okkur ég horfir svolta lífið þannig ef að það væri mín örlög að einhver vondur hryðjuverkamaður ætlar að drepa mig þá vil ég frekar taka þeim örlögum heldur en að vera að búa til einhverja menn með byssur til að verja mig. Já, ég hérna, sko... Það því mér bara að vera víbra inn í ranga manifestasjón, sko. Klálega. Ég hérna varð það heppin líka í eitt skipti að sama að hérna... Ég poppaði út úr líkamanum. Og í það skipti þá var ég fyrir ofan og gat hort á líkaman. Og... Þá var þetta mjög augljóst að byttu herðu hérna Þetta ekki ég. Og fyrir svona, ok, ég eitthvað annað en skilur að því að okkur er kent það að hérna ég menn það fullt af fólki sem trúir því að þetta sé eina lífið sem þú ert að lifa og bara svo bara slokni ljósin og þá er þetta bara búið. Og ég meina, ég ætla ekkert að fara að rífast nei. Það, ég meina það, bara það má vel vera að það verði svoleiðis fyrir það fólk, en ég upplýði það þannig að ég fór út úr líkamann og þá spyr maður sig, skilur, býtu, hvað ætli gerist þá þegar að þessi líkami gefur upp öndina? Að hérna, að því að það sagt skilur að hérna, andinn komi inn í líkamann og fari út og þeirra var nú mælt er það ekki vikta þetta það, sálin víst 21 gram já. eitthvað svo leið skilur en eins og við segir sko, þegar þú hefur einhvers konar svoleiðis vitneskju og líður vel með hana að þá að sjálfsögðu ertu ekki að fara að byggja upp her í kringuð til þess að hérna að þú bara hérna áttar þig á því að þú kemur bara aftur hérna þess að þú veist þetta bara, þú ert bara partur af þessu því verður ekkit og þú veist við erum, þú veist við skoðum bara eðlisvæðina aftur, þú veist lögmálum varðveislu orkunar og þetta það er, þú veist þetta virðist allt vera til skilinu Það er aldrei neitt eðst eða skilur, þetta bara breytir form. Akkurat. Og hérna, og ég held við bara taka því fagnandi að hérna, að breyta og ég, maður svona, þú veist, ég mis bjart síðan á það hversu, þú veist, ég hef alveg verið stundum bara, yes, við erum bara að fara inn í þetta núna og, þú veist, og bara séð bara við erum bara að fara, allir að fara að fá hreint vatn og við erum bara að fara að vera í friði og eitthvað, en svo, þú veist, kemur bara, þú veist, eitthvað gerist og maður bara, herri, pittu, erum við ennþá hérna? En það áhugavert, svo ég færi mig aftur að því ég veit að þú ert náttúrulega sama stað með það að þú hérna, ekki, horfir ekki á hugvíkandi efni sem einhverja töfra laustin eða að glori, eins og þú veist, það svona svolítið, svona núna kannski svona trend að vera glorifæta svolítið mikið, en það áhugavert að fólk sem fer í hugvíkandi ferðalög og næra fara alveg í gegn. Já. Og þú veist, þegar maður segir, verður svona svolítið vúvi hérna og segir bara fer í hina vítina. Það enginn sem kemur tilbaka og segir, heyrðu, ég ætla að fara að vera gráður. Nei. Skilur, og ég held að séu rosalega margir sem ferðan í gegn, þá upplifur þetta sem þú ert að segja. Við erum á leiðinni inn í einhvers konar meira unity consciousness. En svo verðum við óþólum og bara, hvernig er átt að koma og hvað er, Já, ég hef sko
Ég hef oft pælt í þessu líka sko að því að eins og ég segi, ég hérna ég veit ekki ennþá hvernig þetta virkar allt saman. það er starinn bara þannig að allir við það, ég veit ekkert hvað ég að tala og hérna og sko ég hef oft pælt í þessu sko að því ég varð einu sinni líka einu sinni upplifið að sko ég var að horfa á stjörnurnar og ég svona að horfa og svo allt einu ég líka stjarna sem þess að þá erum við að tala sól skilurum og ég upplifu og ég fer að spá í því sko bítu eru allir stjörnur og við erum þá hver og eitt í okkar eigin heimi þó að við séum saman í heimitt skiluru og þá fór ég í sambandi við þessar pælingu með sko hvenar þetta þessi breyting gerist sko gerist hún kollektiv eða gerist hún fyrir mitt stjörnukerfi ég ætla einmitt að fara að segja þegar bara þegar ég var búin að sleppa orðin að náðan það hugsa einmitt þú veist þegar ég sagði við erum á leiðin inn í júni þegar þú ákveður þetta komið já þá ert að manifesta þið inn í það þetta komið í þínum heimi akkurat þannig að þú veist eins og ég segi ég veit ekki veit það... ekki hvernig þetta virkar en ég get séð fyrir mér að það sé ein að þetta sé ekki endilega það að við séum að fara eitthvað skapa nýja jörðu eða whatnot, kannski þetta bara eitthvað ferli sem að við höfum ákveðið að við séum hérna bara til þess að öðlast einhverjar reynslur Guð má vita hvernig þetta virkar allt saman. Nei, þó það nú væri að þú segir og vitir hvernig að við erum hérna í stærstu við erum alveg í stærstu spurningunum sko. Já, að hérna Þetta fer langt með að vera dýfsta podcast sem ég tekið sko. Já, þannig að maður svona Já, ég segi eins og einn vinur minn segi, maður bara spyr sig. maður bara spyr sig. Nei, þetta er nefnilega punkturinn, sko, þú veist. Ég meina, það klárlega þú veist, ef maður horfir á, þú veist, að bara, til þess að gera þetta einhvern veginn einfaldara, bara svona, sé svona first density consciousness, sem þá kannski bara eins og grjót eða eitthvað skilur og svo erum við komin í tré og svo erum við komin í, þú veist, second density og erum við komin í dýr og svo, þú veist, eru dýr mis þú veist, og svo erum við komin í dýr sem eru klárlega mjög þróuð Já. Og svo hoppum við inn í það sem kannski hægt að kalla third density consciousness sem eru þá human og homo sapiens Já. Meina, það, þú veist, er ekki bara talandi um þessi stjörnukerfi meina, er ekki fjórða vítin og fimmta vítin þær eru löngu búnar að eiga sér stað ég vil sko það bara í hvað alheim ert þú sko já, ég vil eiginlega hérna ég ætla að bjóða þér inn í nýjan heim hérna en hvað ef við erum fjölvítaverur hvað ef að þú ert í öllum þessum vítum einmitt samtímis nákvæmlega og hlutar að og það er eins og þú segir sko þú veist fólk talar ego og það svona einhver svona mín persóna skilur það er staðurinn sem ég fer í þegar að ég finn ekki fyrir því að ég eitt með öllu og sem í rauninni bara eitthvað stjórnkerfi til þess að þetta geti gerst skilur mig, ég veit ekki af hverju við vitundin ákvað þetta yrði svona, hvort þetta var bara eitthvað, þú veist, ég reikna ekki með því að alheimurinn sé eitthvað flúk, skilur eitthvað sem bara gerðist að því að þú veist ég veit ekki hverja líkurnar væru á það bara er eitthvað reiknistemi sem gengur ekki Nei, upp í kollinum hjá mér þannig að einhvern veginn skapaðist þetta og varð til skilur
og til, skilur við. Þannig að já, það verður gaman að hérna, maður bara reynir að vera spenntur fyrir því sem að gerast. Maður ekkit alltaf þakklátur og ánægður og eitthvað. Nei, eins og þetta frábær vinkill sem að tala með fjölvíta verur. Af því það líka kannski... Ég meina, hvar ertu þegar þú ert að dreyma? Þegar þið dreymir, hvar ertu þá? Veist, hvar eru tilfinningarnar þínar? Hvaðan koma hugsanirnar? Þú veist, hvernig líka bara sko, ef þú spáir í að því við vorum að tala sko vörpunina, hvernig sköpunin var til soundið varða ljósi og allt þetta að þá við vitum við það að hljóð er eitthvað spektrum og ljós er eitthvað spektrum og við á meðan við erum í þessum líkama þá sjáum við bara brot af þessu spektrumi og heyrum aðeins brot af þessu spektrumi Það það sem að sko ég myndi allavega að tala Þannig að þetta alltaf gerast í þú veist, þessu miklu meira í gangi en við verðum í rauninni vör við Einmitt og það þú veist, þegar maður fer í á það sem þessu sagðir á þann það alltaf algjörlega tilgangslegist að þrasa við fólk þú veist, þegar þú komin í þessar stærstu spurningar þá verður alltaf hver og einn að finna þetta fyrir sig og ákveða bara hvar hann staðsetur sig eins og þegar þú veist að segja hann að þú farið út úr líkamanum og þá þú komin með þína vitneski ok, svona þetta eins og einhver annar sem sér þetta alltaf öðru svo bara það engin tilgangslegist fyrir ykkur að fara að þrasa það, sko en, Þetta sem samt svo augljóst fyrir mér getum við öll verið sammála þetta sem þú varst að segja núna að við erum með eitthvað tíðni spektrum, svið við erum ekki að nema brota því það bara fakta Já. Og getum við þá öll verið sammála að það sé eitthvað rosalega mikið þannig úti sem við erum ekki að nema Já Veist, Já. Sjens að við bara finnum konsensus þar sko. Já. Að því ég sé ekki hvernig þú getur verið ósammála því sko. Nei, það líka sko að mér oft mjög fyndið sko að því að stundum sko við eigum, sem mennirnir við eigum að stundum sko til með að nota bara upplýsingarna sem að okkur líkar við en ekki þær sem okkur skilur eins og þú ert að segja ef þú ert með þessar upplýsingar og lítur á þær svona þá hérna þú veist, þá er kannski hægt að vera sammál það að, já, það eitthvað mikið í gangi og við vitum ekki hvað það skilur. Einmitt. Og þú veist, ég meina, og eins og sagði sko þó svo að ég verði fyrir einhverju reynslu þar sem að ég fer út úr líkamanum, það þýðir ekkit endilega að það sé einhver ultimate reynsla. Einmitt. Skilur bara... ég meni að við bara þrosku og þú veist hugmyndir bara eins og vísindir skilur sem við höldum að þú veist okkur er kennt að vísindin séu eitthvað the shit skilur en svo bara kemur bara allt inn í nýra rannsókn og við erum bara búin að áttu okkur á því að þetta bara ekkert svona skilur og þetta sem út að tala byrjuna þú veist þetta segi bara þú veist að endanum hvað vitum við þú veist það þú veist maður kemur oft og svo ég fara aftur inn í að tala hugvíkjandi efni þú kemur oft tilbaka og endanum svo gott að setjast í bara já ég sá þetta og shit hvað en hvað veit ég já hvað veit ég skilur já ég held að og það kannski svona kemur svona pínu þú veist ég hérna Það ekki bæði hróka og auðmygt sko. Já, ég ætlaði að segja þetta sem þetta er með vísinda því mér, þú veist, talandi við erum búin að lifa tíma núna þar sem að í raun og veru vísindi hafa orðið hinn nýja trú svona miðaldatrú, sko Já. Men nú lærði ég vísinda sögu Já. Og það áhugavert bara með heyrir sko, menntað fólk og bara fólki háum stöðum vera sveifla fyrir sér vísind og þetta er vísindalega sanna vísindi ganga bara þú að afsama Já. Vísindi það sem best vitað hverju sinni þar til að það kemur ný kenning sem líklegri en það sem við heldum áður. Já. Þetta velur að það munum eftir 100 ár hlæja að öll því sem við tökum sem einhverjum heilum sannleika í dag. Sko. Já, ég held það bara til dæmis líka eins og þetta með sko dauðan. Að hérna, ég átt mjög erfitt með sko að hérna
sá sem deyr virðist ekki í neinu vandræði með það, það yfirleitt þeir sem eru í kringum, Einmitt. Kringum það, Einmitt. Að, sem eigi vandræði með það og hérna, fyrir mér voðalega svona, þú veist, ég skil það að hérna, ég trúi því að það sé engin endir, skilur, það sé bara þessi umbreyting, skilur, Einmitt. En auðvitað náttúrulega, þú veist, söknuður og eitthvað svoleiðis. Akkurat. En sko, já, ég, maður velti fyrir sér að því að sko, ég get ekki sannað fyrir þér, eða, þú veist, eða fyrir mér, skilurðu, eitthvað, þú veist, hvað gerist þegar ég dey, þú veist. Einmitt. Og þá eru við kóðin líka, sko, það oft svo mikil, sko, það svo mikil vandræði, sem við erum í samfélaginu með þetta skilur það rosalega mikil vandræði sem að hljótast af því hverju við trúum af því að við þurfum náttúrulega endanum að trúa einhverju þú veist það já það svolítið grilla fyrirbræði líka að semst, þú veist þú þarft í rauninu að trúa einhverju en ég menn þú veist ekkit hvort það sé rétt eða rangt eða Nei, og einmitt, og það svona er, þú veist, þetta svona, þetta verið svona inngróið í mannskepnuna, þú veist, trúa bröðu og eitthvað, það þurfa að trúa á eitthvað. Og svo núna erum við kannski komin á tíma það sem eitthvað er einmitt trúin hefur svolítið vikið, þá verða til þessar ideológjur og þessar hugmyndafræðir, sko, og þá er það orðið, þessum svona réttrúnaðurinn í nútímanum er orðin svolítið svona eins og kirkja. Já. Ef maður góða mannind sem sagði mig, sko, réttrúnaður nútímans er í raun og veru kirkjan en því miður búið að taka út fyrirgefninguna og gerðleikan Já því, og þetta bara og sá sem þar skilur hann fattar kannski ekki blindur hliðina að þetta bara þetta í raun og verið bara að því ég þarf að þú veist, ég einhvern veginn búin að selja mér að þetta sé þú veist að ég búin að höndla sannleikan sko, en í raun og verið þetta bara því til þess að finna eitthvað öryggi þá þarf ég að trúa einhverju sko Já, það er náttúrulega bara eins og þú segir, það hérna, það væri óskandi að við myndum öll finna kærleikan. Ætli það sé ekki drauma... Scenarióið? Drauma scenarióið að hérna, við getum öll fundið kærleikan og verið í honum, af því að þetta ekki alltaf líka, þú veist eins og þú segir, sko, maður náttúrulega traumatæsaður eftir... alls konar og þú veist, ég meina eina stundina maður í fullum kærleika og slakur og eitthvað, svo gerist eitthvað og maður triggerast og allt í rugl aftur, skilur og það svona góður vingil sem það tala maður með að vera fjölvíta vera af því ef þú samþykir sjálfa þig sem fjölvíta veru þá getur þú byrjað að sko sín af því þegar maður veit þetta, bara sítt ég veit ég á að vera í kærleika en svo ertu bara ekki skilur, svo ertu bara alls konar að þá held ég mynd að fyrst að skrifa eins og hennar Guðni Gunnars talar áttum sko að þú verður bara að byrja að samþykja allan sjálfa þig já. Líka það þegar þú ert ekki að því þá ertu að varpa ljósi á það þegar þú ert ekki kærleika ef þú samþykir þannig þá ertu í raun að vera kærleiksríkur gagnvart því þú ert ekki kærleika og þá ertu að auka kærleikstíðnina þína sko já. Að ég finna allan eins og með mig að ég, svo mikið ég veit hvernig ég á að vera Já. Og svo verður bara til eitthvað sjálfsniður og rugl Já. Þegar ég eitthvað neina öðruvísi. Já, hugsaðir sko að maður skuli vera vondur við sjálfan sig. Já. Hvaða grill er það? Nei, mitt. Þú veist, eins og þú veist segja, þú veist að sko, maður gerir eitthvað, þú veist, og oft heldur sko fólk að fólk skammi sín ekki fyrir vitleysuna sem maður gerir sko, en sko, maður svona helmingi verri. Og þú veist, drullar svoleiðis yfir sjálfan sig fyrir að vera ekki fullkomin og eða what not eða þú veist. Þeim allt sko þegar og sko lætur sér líða helmingi verð og þannig er einmitt sko ert í rauninni að búa jafnvel til sko farveg til þess að fara ennþá dýpra í myrkrið, skilur við. Algjörlega og það er einmitt það sem að maður hugsar eins og sko nú gerist þetta svolítið svona í kollektið þegar það var mjög fyrir opnum tjöldum þegar að ég hérna ég er svona aftur talandi Gunnar sér alltaf við hérna, hann sagði hérna þá þarfti bara að tala sko þegar þú útskúfaðir sjálfum þér
Já. Já. Þannig að ég veit ekki hvort þér segir núna þegar ég útskúfaði sjálfum mér. Já, það bara... Að því það sem í raun og veru gerist að ég hugsa fólki sem var að, þú veist, það var alveg mjög mikið af fólki að drulla yfir á internetinu og rosalega mikið af myrkri og reiði sem að var sett á mig. Já. Ef þið hefðu vitað hvað raddir væri í hausnum á mér þá þú veist að bara nei, þurfum ekki að vera að tala svona illum en að gæja því að hann er að tala helmingi verfi sjálfa sig. Já, já, já. Skilur bara, getum við bara látið það duga, skilur við. Þú veist að þurfum við ekki að, ég er að refsa mér sjálfur, sko. Já. Þið þurfum við ekki að refsa mér meira, sko. Nei, það, það var einn góðu vinur sem sagði mér einmitt svona sögu að hafði einhver lána á honum pening, sko. Og hann var ekki búin að borga. Og hann hitti manneskinu í einhverju ammæli og hann var bara glaður og eitthvað. Og hún kemur sína svo, þú bara hérna glaður og skulda mér ennþá pening. Og hann bara, já, þú veist, ég alveg búin að láta mér líða illa fyrir miklu meira en það. Skilur, það ekkert, ég held svona, þú veist, auðvitað kannski til einhverjur sem að, þú veist, vantar eitthvað empatí og eitthvað sem að, En svona upp til hópa þá held ég að hérna, en svona alltaf auðvitað eins og það að já, ég meina ég reikna með að hérna, já, eins og þú að þú veist, þetta veldur því að þú ferði í dýpri sjálfskoðun og kemur sterkari tilbaka, skilur við. Já, og þetta langt, sem a, þetta langt sem a, hérna, ferli, sko. Og þú veist, ég meina auðvitað, þú veist, ég meina það væri óskandi, bara eins og ég segi, ef að þú veist, maður hefði aldrei verið vondur við neitt eða gert eitthvað rangt eða eitthvað, þú veist, ég veit ekki, og maður bara spyrst þú veist, hvernig í ósköpunum er maður búin að gera alla þessa vitleysu, skilur að því að maður svona heldur og maður sé þokkalega í lagi, skilur en þá eins og ég sagði, sko, að þú veist það bara, þú veist við erum bara ekki heilbrið, sko og samfélagið er eitthvað þú veist en það ekkert annað hægt að gera en að reyna bara að vera eins og þú sagðir í fyrirgefningu og kærleika og þú veist ef einhver gerir eitthvað rámt hann þarf ekkert að fá 3000 manns yfir sig til að segja honum hvað hann mikill kriplingur og fáviti sko hann fyrst alveg örugglega veit það og ef hann í þeim aðstæðum að haga sér eins og fábjáni Það þarf hann kærleik, skilur. Það er stóra... Skilur mig. Það er stóra atriði, sko. Það er meðalið, sko. Það er meðalið og það er stóra atriði fyrir okkar, sko, að fólki sem þarf mest á kærleikanum að halda einmitt oft það fast í fight or flight í taugakerfinu að það víbrar þannig því miður að það er ekki auðveldast kannski að knúsa þann sem þarf mest á knúsin að halda af því að hann er í svo rosalegu fight or flight að hann triggerar fight or flight þitt þannig að þið langar ekki að vera góðu við hann sko. Skilur, svo annað fólk sem bara það heppið að vera þar í tilvörun að alla langar að vera góðu við það af því það einhvern veginn bara víbrar þannig en svo ertum einhverja trá veist, og hugsa maður að við talandum okkar veist, svona ég veit ekki hvort því að segja verstöttu bræður og systur og þú fer bara inn í fangelsin skilur Menna, þeir eru bara upp til hópa kallmenn sem eru svakalega trámaðir, sko. Já. Það ekkert eins og þeir hafi vaknað með fullkomin slaka í taugakerfinu á einhverju mánudegi og sagt, heyrðu, ég ætla að byrja að berja fólk. Nei. Veistu það? Og það er sem við svona við sem samfélag. Hvernig er alltaf að komast á staðin þar sem við gerum greinamenn á milli slæmrar hegðunar og slæmra einstaklinga? Þú veist, ég trú sem að, þú veist, er fólk Það er náttúrulega eins og þessi... Er eitthvað vond fólk? Er þetta ekki bara vond hegðun? Jó, og þá getum við komið líka inn í þetta með hérna... Eitt af því sem við erum að gera sem samfélagi er þessi refsistefna. Það er það sem í gangi. Við erum með refsistefnu. Þú ferð út á sporinu og ég hýði þig til þess að þú farir ekki aftur út á sporinu. skilur mig, það er þannig sem við virkum. Já. Og þetta búið að vera við líðið síðan þú veist, eða kasta grjótið eða þú skiptir ekki að, en þú veist, hýðið þig. Í staðin fyrir að ég taki utanöðu og kannski bara reyna að útskýra málið, skilur, eða finna út, þú veist,
hvernig líður þér? Þú veist, hvað í gangi? Af hverju ertu að haga þér svona? Af því að þú veist, ég held svona innst inni að fólk vilji ekki hérna haga sér illa, sko. Nei, ég meina ef maður gefur sér það að við flest höfum upplifað vonandi öll, höfum upplifað augnablik þar sem okkur líður rosalega vel Já. Og við erum í þakklæti og kærleika. Ef þú ert þar, þá fer það ekki saman við að þú vilji meið einhvern. Nei, nei. Þannig að það svo augljóst að sá sem meið einhvern. Hann ekki á góðum stað. Já. Skilur auðvitað síðan skilum að auðvitað alveg, ég meina, þú veist, ef ykkur hérna hefði drepið barni mitt eða nauðga, auðvitað skiljanlegt að fyrstu viðbrögðin þín sé að þú vilji bara deyða þessa manneskju. Það rosalega mannlegt. Já. Já, ég hérna, ég ætla svo sem ekkert að fara að rífast það. Nei, þú veist, þannig að einmitt, í einhverjum svona ultimate kærleiks heimi þar sem að við værum öll einhvern veginn orðin eitt og þá er kærleikurinn alltaf lausnin sko. Já. Já, það ég meina þú veist til dæmis bara eins og þú veist við erum að reyna reka hérna fyrirtæki. Eins og eitt sagði Ísland nú bara eins og meða stórt dekkjaverkstæði í Kaliforníu. Þannig að þú veist það ætti ekki að vera mikið mál að reka þetta. Og þú veist, jú, auðvitað eins og ég var að segja og horfa á, þú veist, bara til dæmis eins og refsistefna í fíknefnamálum. Ef við lítum þannig á að fíkn sé einhvers konar sjúkdómur, heilsubrestur eða whatnot, þá kannski ekki alveg rétt að refsa fólki fyrir það. Auðvitað kannski viljum við ekki, þú veist, en það bara til dæmis eins og með hérna neysluskammta sem dæmi. Hvaða máli skiptir, þú veist, og svo erum við að eyða sko peningum, löggæslu sem að nota beni sko, það nóg að gera hjá löggunum sko. Af hverju erum við að láta þá eldast við neysluskammta? Veist, er ekki skárra að reyna að vinna aðeins í þessum ofbeldismálum og því dóti og reyna að sinna því þannig að fólk þurfi ekki að bíða í morga ár eftir að fá einhverja niðurstöður í dæmið skilinu. Ég meina það skiptir engan máli nema akkurat þann sem var með þessa fimm neysluskammta eða votna sem allt í næstu kofið með einhvern feril. Þú veist, það fyrir að vera erfið og það allt í fara að líta niður á þig. Þú missið, og þá bara mjög auðvelt að fara aftur eins og þú segir í óttan og þú ert kominni, þú veist, og við erum bara spærala, í staðið fyrir að reyna að byggja fólk upp. Algjörlega. Maður hugsar bara eins og aumingjans fólki sem að hefur sko kannski setið árum saman í einhverju fangelsi í Bandaríkjunum fyrir að hafa verið með eitthvað kannabis. Já, þrisvar sinnum. Og einu sinni, já, tvisa sinnum og svo bara yfir og rauðu ljósi og þá er þetta bara orðin Þetta er rosalegt, sko já. Þú veist En þetta er bara samt, sko, eins og í Bandaríkjunum þá er þetta nú megninu til hérna Afríku Já Nú maður nú að reyna hérna rétt talandi já. Ég var ekki alveg viss hvað ég mátti segja Nei, einmitt, nýja algjörlega Það er hérna, það er sko, eitt vinur minn hann var of lengi í Bandaríkjunum Nei, hérna, jú hann var of lengi sem sagt hann fór yfir vísað sitt, sko já. Tíman sem hann mátti vera og hann gripinn hann á landamærunum hann ætlaði að koma sér yfir til Mexíkó og þá hann settur í eitthvað svona innan gerðs alveg fangelsi fyrir fólk sem búið að brjóta eitthvað svona skriffinsku reglur sko. Já. Og að því hann kemur frá litla grútla í Íslandi og það er, þú veist, við erum fá og það er hægt að tala við stjórnkerfið þarna, þá var hann hann í viku sko. Og það bara, þetta var bara brútal sko, þú veist, bara í einhverjum einum klefa með 10 manns og þú veist, fyrsta sólarhringin þá gat hann ekki einu sinni lagst niður því þeir eru svo margir í klefanum þeir eru bara allar að standandi sko. Og þarna var ég að hitta stráka það því þú talar frá Afríku einn frá Senegal og annar frá Nicaragua og þeir eru búin að vera 23 ár Sæl. fyrir að hafa glúðra pappír sko Já, fyrir að hafa verið of lengi inn í landinu en voru ekki að gera þetta af sér sko já. Sýst, ha
og þá náttúrulega ertu komin með kerfis í bandaríkjunum talandi kapitalisma þar sem að þú veist þetta bara orðið ódýrasta vinnuafli fyrir risafyrirtækin þar fangar sko. Já. Þannig að það sko innbyggt inn í kerfið að þú veist við þurfum fleiri inn í fangelsin af því þá það mesta láglauna sko mestu láglauna starfskraftarnir þannig að stóru fyrirtækin þú veist Excel skjalið þeir mest upp ef við getum verið að fullta föngum í vinnu sko. Já. Já þú getur líka svo bara ímyndaðir eins og að þú veist nú var þarna einhver læknir sem var eða íslensku sem var að skrifa upp á morfínlyf fyrir morfínsjúklinga. Einmitt. Og þeir voru að segja sko að mér getur alveg ímyndað mér eins og að var en ég las einhver ég man ekki hver það var en hann var að segja skilur þú veist mér langar ekkert að vera stela en þú veist ég höndli ekki frákvörun. Og þú veist það bara þangað sem ég fer þegar ég mér líður svona illa skilur. Og ef ég get fengið skrifað upp hérna þá ég til friðs skilur. Amen. Og auðvitað kannski þú veist það kannski ekki einhver óskar staða. En hérna en það þó allavega hann kannski ekki að skaða einhverra aðra einmitt, á meðan. Einmitt. Skilur, og svo kannski hægt að fara að vinna og hún kannski fer að líða af því ég ekkert viss að fólki sem eins og segir, þó þú sért sko reiður eða whatever og skaðar einhvern annan þér ekkert að fara að líða betur eftir það, þó maður kannski haldið að, þú veist, eins og segir ég ætla að drepa hann þú veist, þér ekkert að fara að líða betur með það, sko það bara þú heldur það í reiðinni skilur við eða í óttanum eða whatnot, sko þannig að já, og svo sko svo eitthvað vesinn að afgreða svona á alþingi viðst, hvað eru það að gera þarna? Nei, skilur við að þú veist það eru alvöru vandamál skilur við, þú veist það ekkert jók að vera fíkill skilur við Nei, og sérstaklega ekki þegar að menn eru í einhverju svona þú veist, ég þekki alveg fólk sem að hefur verið í ópjóðanum í ópjóða fíkt sko og, þetta alvöru stöf sko já, lýsingarnar sem ég hef heyrt af frákvörum að þessu eru bara, þú veist, glemdu sko. Það ekkit fyrir venjulega manna að díla við það sko Nei. Þú veist, það einmitt það og það sem alltaf ruddalegt í því þú veist ég meina hverjir að framleiða þessa opióða og þú veist, og það allt einhvern veginn löglegt. Stóri bróðurinn er mitt, skilur þú veist og það sem að vilji vera mitt, þú veist í einhverju svona vanmætti að vera neikvæður að tala það með bara svona, heyrðu, þú veist hvernig ætlum að opna augun, sko ja. Þú veist, vera refs einhverju fólki með neysluskamt en svo bara hérna, stóri bróðurinn að framleiða verstu fíkniefnin og græða multimilljarða fyrir það, skilu Já, ég myndi að við erum búin að ákveða þessu við hluthafarnir þurfa að fá sitt við erum sammála það, skilu Þeir þurfa að fá sitt Já, ég myndi það er bara þannig Já. Það er númer eitt þó að, þú veist, eitthvað liðfáginu sinni vatna að drekka, það skiptir ekki máli, sko Þó maður að hugsa með þessa aftengingu, sko þeir sem eru að reka sér stærstu lyfjafyrirtæki Ég hugsa að séu það, þú veist það sé aftengingi að þú ert bara í Excel-skjælinu og bara allt kerfið þetta bara Excel-skjæli þarf að fara upp og þú ert aftengdur því hvað þú ert að gera sko. Sennilega Því ég held það Ég held að það geta ekkit verið neitt öðru við sem það sko. Nei. Það hérna, já Við erum ekki að vera heldur flotir Við erum bara að vera, ég er alveg að pissa á mig sko